musica vedi accutato sto facendo un verbale attaccare con una t o due t ma sei proprio ignorante attaccare con due t io lo sapevo solo che qua sopra c'è una sola t ma sei proprio ignorante assai una t mette la tua tasta che l'altra t mette la capella eeeh